T'es où, chat? Redescends. Tu redescends? Avec tes petits copains. Faut faire des amis. Toi, t'as des petits copains. Petite copine, elle est venue. Le chat goûté. Là, t'as eu tes petits lames. On va faire maintenant la sienne. Je là, regardez. Je vais vous montrer le montage. C'est mon ordi qui filme là. Je vous envoie les deux vidéos sur l'ordi. Comment le chat va jouer. On va voir. Le chat va jouer, je vais le fixer là. Mon bâton en fait. Je vous retrouve après. Hé, Jarod, qu'est-ce que tu fais?
Et genre, est-ce que